Сесаг хьачубаьхкача наха гӀулакх де йиш яц яхар, даьцани эгӀа лелача наха леладе йиш яц. Даьцани эгӀар хьарам ма дий. «ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة», йоах хьога Дала. Хьай даьга-наьнага дӀавала аьле, чӀоагӀа ма велахь аз, йоах. Уж дукха безаш, лерхӀам беш, къахетам беш бола оагӀув ӀокӀалбилла хилалахь царга, йоах. Элчано, Даьла салам хилда цунна, маьждиге хьатӀавоалача хана минбара тӀа цхьан лагӀа тӀа хьатӀаваьнна «Амин» аьлар цо, шоллагӀа лагӀа тӀа хьатӀаваьнна «Амин» аьлар цо, кхоалагӀа лагӀа тӀа хьатӀаваьнна «Амин» аьлар цо. Хьалха баь болх бац из пайхамара. Асхьабаша хаьттар: «Я РасулаллахӀ, хьалха да мишта даьдар Ӏа яхьам?» Жабраил малейк дар укхаза хӀанз юхе латтар. Жабраил малейко аьлар: «Да-нана хьона юхе дисаргда са, е царех цхьа саг висаргва са, доккхий хинна. Ялсмале хьа ца йоаккхаш, хьай аьттув болаш ялсмале, аьттув бе хьа. ЖожагӀате ваха саг Дала гаьна воаккхал, воаккхал из гаьна», аьлча. Цудухьа кераста дале а да-нана, царца дика хила веза, Къуръан чу хьайоах из Дала. Аз хьа дас-нанас керастал де яхаш хьоца къахьегаш дале, йоах, «فلا تطعهما», мутӀахьа ма хилалахь, но «وصاحبهما في الدنيا معروفا», дунен чу царца дика хилалахь. Хьал кераста болаш, кераста хила яхаш, дийнахьа бийсанна хьона керастал каш дехкаш латташ дола даьца-наьнаца хьо дунен чу дика ца хуле, аз мегаш дац хьона, йоах Дала. Ӏа сесагага гӀулакх дайта яхаш эгӀа вагӀа яхар. ЭгӀаваьча сага амал. ЭгӀаваьв. Кхы хӀама дац цун тӀаккха. Не то что суннат. ЭгӀаваьв из. Дала ер яхкъача яхьам хьадеш ва саг. ШоллагӀа, хьо волча цӀагӀа хьачубаьхкача хьаьшашта, хьа цӀагӀара фусам-нана гӀулакх де йиш я, шариӀата хӀурмат тӀа яле. Настараш дӀахьийкха, бӀаржаш дӀахьийкха, къамарг накха дӀахьийкха, хоза хьачуйоагӀа дуфи хӀана теха, сет-сетташ мел йиш яц. Цхьаннахьа цӀагӀа ара саг воагӀий, ца воагӀий. Но амма бакъда, Даьла элчан исташ, пайхамар волча хьаьший хьачубаьхкача гӀулакх дора. Элчан асхьабий исташ, пайхамара асхьабаш, кхалнах, асхьабаш вӀалла гӀулакх даь моттиг яр, а дер яр, массо а хьа сират хьадийла Ӏа хьажа. Цхьа пример я хьона, сахьихь долча хьадис да хьона, Ӏаишат йолча моттигашка Абу Бакр волаш, Даьла элча волаш, кхы а дукха асхьабаш болаш, ер мар ва, ер да ва, но кхы а дукха асхьабаш болаш. Ӏаишата цӀагӀа хьачубаьхка Ӏохайша, яа хӀама юаш багӀаш, Ӏаишата гӀулакх деш латташ. Цул тӀехьа Маймунат яхаш йола цхьаькха сесаго пайхамара оаркхоча яа хӀама хьаэца Ӏооттаяь, уж юаш багӀаш хинна чехка ший яа хӀама хьаийца, из оаркхо хьаийца, Ӏаишата хьаоттаяь, лостадаь цун оаркхо лаьттах техар. Яллахь, эгӀазаха ревновать деш ший нана яхар из. ХӀанз укхунна тӀа уги вай аьнна. Цун яа хӀама йиар пайхамаро аьнна, хьадис хьадоагӀа, сахьихь да из. А гӀулакх деш ялар малий? Даьла элчан сесаг. Дуккха а дий хьона иштта нийсъенна моттигаш ма йий хьона сират хьажа. Цудухьа цхьаькха хьал хьарам дар бутт хьона. Пайхамаро йоах, цхьаькха хийра кхалсагаца, наьха маӀа саг цхьан комнате Ӏергвац, кхоалагӀа шайтӀа долаш мара. Хьарам дац шариӀато. Хийра кхалсагаца цхьан комнате, дӀа метте хийра кхалсаг яхаш, укхаза дӀа а ваха, Ӏохайна вагӀаш волаш вац хьо, из Даьла вели яле, хьо Даьла вели вале. Къуръан дешаш шо шиъ дагӀе. Кхыметтел. ХӀана Дала хьарам даьд. Но амма бакъда, шиъ-кхоъ кхалсаг, укхаза шиъ-кхоъ маӀа саг, во хӀама деш баха бац, Ӏохайша баха хьарам дац, хьарам дац, хӀана халват да из хьарам дар, халват, цхьа Ӏер да из хьарам. Со кхалнаьха шиъ-кхоъ кхалсаг таксеш хьай дӀабаха йиш я. Но цхьаккха яха йиш яц цхьа таксеш хьай кхалсаг, дӀа наьха маӀа саг вагӀаш. Из яхар дац. Цудухьа хьа коа хьачубаьхкаб нах вагӀаш хьо а махьрам ва. Хьа фусам-нана шариӀато дохар дохаш я. Кхы хьа фусам-нана бӀарахьежаш дий хьона, бӀарга оттадаь багӀаш дӀабараш бац. Иштта бале фитнат част тӀа лораг ма яц. Из моттиг яц хьаэтта, ший гӀулакх де кхалсаг йиш я хьанал. Вот из хаттараш да валла, а даьцара мишта эхь хьо шариӀато хьанал тӀехьа. Цудухьа хьарам хӀама дас-нанас де оале, де йиш яц. Цудухьа Дала фу йоах? «ولا تطعهما», цар керастал де оале, хьарам хӀама де оале, мутӀахьа ма хилалахь, но «وصاحبهما في الدنيا معروفا», Даьла возалур са да, са нана. Из вӀалла де йиш йолаш даларе, аз дергдар оаш яхар. ХӀана Дала ма де йоах сога оаш яхар. Ма де йоах сога из Дала. Боккъал къинтӀера довла сога. Яхаш хьеста а хьесташ, царна юхе Ӏохайна вагӀалахь, цар хьайга хьарам хӀама де аьлча, йоах хьога Дала. Ший цхьа интерес чакхъялийта яц яхаш, даьцара эгӀав со йоах укхо. «ولا تقل لهما أف» яхаш фу да? «ولا تنهرهما وصاحبهما في الدنيا معروفا». ЧӀоагӀа ма делахь, дӀавала ма алалахь, дунен чу дика хилалахь. Аз мегаш дац хьона. Аз мегаш дац хьона, яхар да из тӀаккха. Танхир ма дий из, нахьи ма дий из Дала даь. Аз мегаш дац хьона. А АллахӀ духьал вагӀа. Цудухьа из харцахьа фикраш я, дин Ӏомаде деза. Дин Ӏомадар шийна дагадехача моттиге гӀолла дац. Цудухьа Дала фу йоах: «ولا تقف ما ليس لك به علم». Боккъала хьайна ца ховр ма дувца. Ма дувца. «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». ДӀахатта Ӏаламнахага, хьайна ца ховш долаш дола хӀама. «فاسأل به خبيرا», ховш волча Ӏалам сагага хатта. Со моллагӀа сагага хатта йиш йолаш дац. «واسأل به خبيرا». Хьал, «واسأل به خبيرا» яха аят мичахьа дисад, мичахьа хьанна тӀа дохуй? «ثم استوى على العرش» яха аят тӀа чу йоах Дала. Ӏарша тӀа истива даьд Дала яхача метте «واسأل به خبيرا», ховчунга хоаттаргда Ӏа истива яхар да, любой саг хетталахь. Эггара цига да, цун тӀа этта да со. Харцахьа да. Со тхьовра аьннача тайпара, шарӀан духар тӀадувхаш, дӀа сетташ йоацаш, кхозза хьаж йоагӀа геттара хӀама теха, цхьа маӀа сага бӀарг тӀа оттаргболаш оагӀора кийчъенна хоза духар дувхаш йоацаш, ший цӀен юкъе хьачу баьхкача хьаьшашта вагӀаш ший цӀен да а волаш, кхалсага гӀулакх де мегаргда. Из фусам-нана яле, из цу сага нана яле, из цун йоӀ яле, из цун йиша яле. Цу оагӀора. Из мегаш да, из хьанал да.